Christmas hanthawnna thu ah thawhkik pawi ni-a thupiang teng, lapiang teng, tua khit cianga thawhkik pawi khit ciang Pentecost pawi-a thupiang lapiang teng. Masa inah thawhkik pawi. Nungzuipite pen tua laitakah bang hi uh? Mi lau, mi lau i tak ciang uh a inn sungah, innkhan sungah a sung pana kikal inah amau teng pen bu. Tua banga ling lawnga lau a nungzuipite a om laitak uh a thawhkik pawi nipi ni-a Topa Jesu pen nungzuipite tungah hong kilang. Aya, nungzuipite mai-ah hong kilang. Hong kilang ziau inah Topa Jesu in bang ci? Note tawh daihna om ta hen, kilemna om ta hen ci. Tua laitakah nungzuipite i lungsim, nungzuipite i lungtang sungah a om pen bang? Launa. Tua banga meidawi a, lau a, a bu nungzuipite kisap pen daihna, mataw, daihna, pax, peace. Latin pau pax kici maw. Paska pawi, thawhkik pawi a i zak Pasian kammalte sungah nungzuipite tungah hong kilang, Topa Jesu in ah note sungah kilemna om ta hen, daihna om ta hen ci. Tua khit ciangah a nungzuipite tungah bang ci? A muk pana bang ci? A hu, Kha Siangtho sang un ci. Topa Jesu gimthuakna, singlamteh tungah hong sihna, vangliatna tawh sihna pan hong thawhkikna thupha pen en tuisawpna sakramentu tawh sang masa. Ahih ciangah thawhkik pawi ni-a Topa Jesu hong piak masak penpen, vangliatna tawh sihna pan thawhkikna a gah pen mawhnei mi a suak, mawhnei mi a piang eite in gupkhiatna thupha ci-a i ngah tak ciang thawhkik pawi ni-a thupha pen tuisawpna sakramentu tawh ngah hi hang ci. Tuisawpna sakramentu in ah piancil mawhna hong maisak, picingsate hi leh ei bawlsa mawhna teng zong maisak. Mawhnei mi i hihna pan Khristiante suakta, Khristu nungzui Khristiante. Ei ciangah ei zong Topa Jesu dan mah Kha Siangtho thupha a ngah hi ve tua lai-a. Thawhkik pawi khit ni 40 sung Topa Jesu pen nungzuipite tawh omkhawm, nungzuipite tawh takhawm, nungzuipite tungah kilang kawikawi. Gentehna bangin ah a masa pen a kilat tak ciangah nungzuipi Thomas om lo. Ahih ciang Thomas in ah ka mit a ka muh kei leh, ka khut a sik tawh kikilhna teng ka lawnkhak kei leh Topa Jesu pen sihna pan vangliatna tawh thokik i cih pen um zo kei ning ci hi ve. Ahih ciang Topa Jesu kalkik nipi ni-a khatvei hong kilang leuleu. Thomas hong pai, na khut tawh lawng, na mit tawh en, um lah nawn kei inla um in ci hi ve. Thomas in ah ka Topa ka Pasian aw. Thawhkik pawi khit Pentecost pawi ma, tua sunga nungzuipite nuntakna pen tuisawpna sakramentu a sang khin Khristiante i nuntakna tawh kibang hi kici hi. Topa Jesu bel thokik khin, Topa Jesu kiang pana Kha Siangtho bel ngah khin. Ahi hanga a upna uh pen bang ci? Tua zahpi-a kip nai lo. A hang pen bang? Kha Siangtho thupha Pentecost pawi ni-a, tua ni-a hong kumsuk Kha Siangtho pen amau ngah nai lo hi cianga. Sihna pana tho khin Topa Jesu bel mu ta. Topa Jesu kiang pana daihna thupha sang khin ta. Kilemna thupha. A khiatna pen bang? Pasian le ei kikala om gal le sa i hihna. Pasian le mawhnei mi pen gal. Tua gal pen Topa Jesu bang ci? Hong suksiatsak a, kilemna hong piangsak. Thawhkik pawi khit a nungzuipite le Topa Jesu kikala om nuntakna pen en bang ci? Tuisawpna sakramentu i sanna tawh a ngah hi hang kici hi. Ahi hanga Topa Jesu gen khempeuh bang ci? Tel zo nai lo. Topa Jesu hih khempeuh zong man thei nai lo. Kua tawh kibang? Paska pawi ni-a sihna pana thokik Topa Jesu a mu nungzuipite tawh ei pen kibang hi hang kici hi. Ni 40 sung Topa Jesu nungzuipite tawh thawhkik khit tak cianga kithuah in om khit tak ciang bang hi? Amah vantung ah kahto hi. Vantung ah kahto ma Topa Jesu in bang vaikhak? Hupa Kha Siangtho na ngak un, koimah pai nai kei un. Ni 9 sung thu ngen, a ni 10 ni-ah Tonu Maria le nungzuipite tungah Kha Siangtho Pasian hong kumsuk takpi. Tua tak ciangah nungzuipite in bang ci? Kha Siangtho vangliatna tawh Topa Jesu gen khempeuh, Topa Jesu sep khempeuh, Topa Jesu tawh a om a kithuah lai uh a lungdamna thuthuk khempeuh pen Pentecost pawi ni-a Kha Siangtho Pasian a san uh tak ciang theih loh nei nawn lo, Uplahna zong om nawn lo. Lungkim taka, suakta taka, hangsan taka, Kha Siangtho vangliatna tawh Topa Jesu sihna pana hong thawhkikna thu pen Jerusalem khuapi pana tangko ziahziah uh hi. Tua ni-a nungzuipite i kampau khempeuh a zaten bang ci? Amau i pau tawh za uh hi ci Lai Siangtho sungah. Peter in ah Hebrew pau a pau. In ah Greek kampauten amau pau a za. Latin kampauten amau pau a za. Egypt kampauten Egypt pau a za. Tua dan a Pentecost pawi ni-a nungzuipite gen khempeuh, nungzuipite pulak khempeuh, nungzuipite i tangko khempeuh pen a za ngai khempeuh in bang ci? Tua na gen pen tel kei veng aw, khat veng gen pha kik sin aw. Tua na pulak pen tel kei veng aw, khat veng sut kik sin aw. Dot phatphat kul lo, dot kikkik kul lo a bang ci? Nungzuipite tungtawn a mi khempeuh in ah Topa Jesu sihna pana hong thawhkikna thu pen Kha Siangtho vangliatna tawh gupkhiatna thupha a sang uh. Thawhkik pawi ni-a nungzuipite i a muh Topa Jesu vangliatna, gupkhiatna thupha. Pentecost pawi ni-a Kha Siangtho Pasian ngiat hong kumsuk a nungzuipite in a ngah uh thupha. Tuisawpna sakramentu le Christmas hanthotna sakramentu kikal a kilamdanna hi ci. Ahih ciang tuni-in ah ei ki-en kik lehang, tuisawpna sakramentu sang khin ta, Christmas hanthotna sakramentu sang khin ta, hih kikal a kilamdanna pen bang ci? A kibang hi ding hi ci ve. Paska pawi ni-a i ngah thupha le Pentecost pawi ni-a i san thupha pen a kibang ahi kul hi ci ve. Ahih ciangin tuisawpna sakramentu i san lai-a i san Kha Siangtho thupha pen bang ci? Christmas hanthotna i san tak ciang kicing taka ngah cihna. Lam khat pan ci leng, tuisawpna sakramentu i san a i ngah upna thupha pen, lungdamna thupha pen Christmas hanthotna i san tak ciang eite sungah bang ci? Kicing taka en ngah thei pan, kicing taka en sang zo pan. Ahih ciangin nungzuipite in ah Pentecost pawi ni-a a ngah uh Kha Siangtho vangliatna tawh amau bang hi uh? Topa Jesu lungdamna thu tangko uh. A nihna, tua lungdamna thu kem uh, dal uh. Masa pen in ah lungdamna, gupkhiatna thu i cihna maw? Lungdamna thu pen tangko. Tua khit ciangin tua upna pen bang ci? Amau a hilhte, a kemte hi pah uh. Ahih ciang Kha Siangtho i nasepna, Christmas hanthotna i san tak ciang ei zong bang ci? Hih lungdamna thu a tangkote hi ta. A nihna, hih lungdamna thu na sungah nang pen bang a neinu a neipa na hihna tawh tua lungdamna pen nang bang ci? A kem na hi. A kem cih ciangin na kha nuntakna, na upna tawh kituak na nuntakna pen nang bang ci? Kha Siangtho vangliatna tawh kem thei ta, kem zo ta. Galkapte in ah a gam a minam a dal bang a, nang pen bang ci? Na upna, na Khristian nuntakna a kem zo, a dal zo suak pan na hi. Na upna zong tangko thei, na upna thu nang kem a, dal a, a cing Khristian thuzui zong suak pan na hi. Hih ciangin khanglui lai, nidang lai-a Christmas hanthotna sangte pen Khristu galkapte kici hi. Tulaitaka galkapte tawh en leng a khiatna maw tawh, galkapte i nasep pen bang? Gam le minam kem ding. I gam i lei, i minamte gal le sate khut sungah tun loh nadinga amau pen bang ci? A do dingte, a kem dingte, a cing dingte uh hi. Khristu galkap suak ci ciang, Christmas hanthotna i thupha, Pentecost pawi ni-a nungzuipite i ngah Kha Siangtho thupha i vangliatna pen lungdamna thu za a za um zo, lungdamna thu za a za nuntakpih zo. Tua lungdamna thu mah hangsan taka tangko thei, tua lungdamna thu mah limtaka kemcing a, nang pen tua lungdamna thu na tu na tate khanga khang khat khit khang khat a pia suk sawnsawn upna laigil a neinu a kempa a suak nei. Ei cianga tuisawpna sakramentu, Paska thawhkik pawi thupha le Pentecost pawi ni-a nungzuipite san Kha Siangtho pen en Christmas hanthotna i sanna tawh ngah a, Khristu galkapte suakin lungdamna thu a tangkote, lungdamna thu defender, a kem a cingte. Ka upna bang hiam cih a thei. Tua upna i manphatna zong tel. Tua upna thu pen bangci, tangko lo a om thei lo. Lam khat pan ci leng nuntakpih lo a om thei lo. Tua ciangah Kha Siangtho i nasepna khat pen bang hiam cih leh lungdamna thu tawh kilehbulh khempeuh pen um zo nawn lo, um nuam nawn lo. Pasian thu tawh kituak lo khempeuh pen sem nuam nawn lo, zui nuam nawn lo. Kha Siangtho i nasepna pen, Kha Siangtho in ah hong makaih a, Kha Siangtho in ah hong lamlah tak ciangin ah Pasian thu tawh kituak ngaihsutna bek deih, Pasian thu tawh kituak kampau ding bek deih, Pasian thu tawh kituak gamtat ding bek deih. Kha Siangtho i nasepna kici tawh pen. Ahih ciangah nungzuipite in ah Pentecost pawi ni-a a ngah uh Kha Siangtho Pasian thupha tawh amau bang hi uh? Lungdamna thu tangko, Jerusalem khua pana kithehthang, leitung mun khempeuh ah kizel. Tun kum 2000 khit tak ciang Topa Jesu pumpi, i pawlpi pen bangci, mun khempeuh om, minam khempeuh in sang, gam khempeuh ah tua pawlpi pen kizel hi mawk ahi. Ahih ciang tua dan ah leitung mun khempeuh ah minam khempeuhte kiangah a kithehthang theih nadinga Khristian thuzuite, nungzuipite a makaih a tawsawn pen Kha Siangtho Pasian. Pentecost pawi ni-a hong kumsuk Kha Siangtho Pasian, Christmas hanthawnna i san ni-a i ngah Kha Siangtho Pasian tawh en bangci, nungzuipite mah banga ei zong hih lungdamna thu tangko a, hih lungdamna thu kem a, khang khat hi khang khat kipia sawnsawn ahih ciangah ei zong bangci, nungzuipite tawh a kizom Catholic Siangtho Pawlpi, tua sunga om Pasian tanu tapate kici. Tua hi manin tuisawpna sakramentu le Christmas hanthawnna sakramentu in ei pen bangci, Pasian tanu tapa suahna pan a picing Khristian nuntakna Pasian tanu tapa hong suaktosak, Topa Jesu galkap nuntakna hong pia cihna hi maw. Ahih ciangin tuni-in ah ei upna tawh, mah tawh i Pasian thuzuihna i et kik tak ciang, Kha Siangtho tawh kimakaih maw, kimakaih lo? Kha Siangtho lamlahna tawh nungta maw, nungta lo? Kha Siangtho i nasepna tawh kalsuan maw, kalsuan lo? Tua tungtawn a Khristiante pen khat le khat kibang lo. RC ahi zonga khat le khat kibang lo hi mawk ahi ve. RC phungzite zong khat le khat kibang lo. RC dhamma siate zong khat le khat kibang lo. RC thuzuite zong khat le khat kibang lo. I kibat lohna pen i pau kibat loh man hi lo, i gam kibat loh man hi lo, i khua kibat loh man hi lo. Kha Siangtho, Christmas hanthawnna le tuisawpna sakramentu i sanna i ngah Kha Siangtho tawh nungta maw, nungta lo? Tua tungtawn a RC thuzuite pen khat le khat kibang lo. Khat le khat i nuntak dan kikhai. Pawlkhatte pen bangci, khanin, khanin tawh nungta. Ci le sa bek tawh buai, leitung vai tawh buai, leitung thu tawh buai, min le vang tawh buai, neih le lam tawh buai, gam le minam tawh buai. Gam le minam it lo ding hi lo, it ding mah. Ahi na gam le minam it pen, khua le tui it pen bangci, hih leitungah a manpha penpen hi nai lo. Sum le pai, min le vang deih zong pen hih leitungah a thupi pen hi nai lo. Bang hang? Tuate pen Pasian hi lo. A thupi pen Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna thei a, tua Pasian pen ken zong bangci, it ding, Pasian itna dawng ding, Pasian itna thuk thei ding. Tua ciangah nang bangci, gam le minam a mana it thei pan. Leitung nate, leitung thute a mana it thei pan. A zenzenin Pasian it thei lo a, gam le minam na it leh, min le vang na deih leh, sum le pai na deih leh, tuate thupi na sak leh, nang pen bangci, Pasian tapa ahi nai lo na hi. Ahih ciang tuate pen khanin tawh a nungtate, a man thei nai lo, a hoih thei nai lo, a thupi thei nai lo, a nuntaktak upna laigil nei nai lo. Ahih ciang khanin tawh a nungtate pen hih lei tawh kikim a, tua level a nungtate kici. Lei lakah om, lei lakah a bual. Kha Siangtho tawh a nungtate pen vantung thu, Pasian thu, itna hehpihna thu, thuman thutak tawh a nungtate kici. Ahih ciangin lei lakah a bualbual khat leh, maw tawh, a sang zaw a, Kha Siangtho vangliatna tawh a nungta khat pen a level uh bang ci, kibang ci bang om thei lo. A level uh pen van le lei a kikhai na hi mawk hi. A cia Kha nin tawh i om leh Kha Siangtho tawh i om dan tawm bek kikhai lo, tampi tak kikhai. Na lungtang sunga om kibang lo i cianga tua hanga kikhai hi mawk hi. Kha nin tawh a buaite pen bang ci, ci le sa tawh buai, tenai gen mah banga neih le lam, sum le pai, inn le lo, min le vang, leitung thu tawh buai. Ama i lungtang sung, ama i khuak sungah pen bang ci, vantung thu a kici, ki-itna, kilemna, mawhmaisakna, aya, thuman thutak a khuak sungah om vet lo, a lungtang sungah tua dan om vet lo. Ama i buaipih teng pen Kha nin nasepna teng, aya, muhdahna, thangpaihna, huaihamna, kiphatsakna, kiliatsakna, gitlohna, thuman lohna, ei thu bek thusakna, tuate pen bang Kha nin nasepna kici. A lungsim sungah tua bek om, a ngaihsutna sungah tua bek om. Ei cia tua nu tua pate pen a nuntakna uh pen leilaka a nungta, a leivak nuntakna kici. Ena kituisawp a Christmas dawh nai san tak ciang nang pen na pianzia bang ci, kikhel ta. Tua hanga piangthak kici. Kha nin nuntakna pan Kha Siangtho nuntakna lut na hi cia piangthak ta. Na lungtang sungah, na khuak sungah pen thuman thutak om. Nang pen bang ci, tua Kha Siangtho makaihna tawh leilaka a nung hin, a nungta hi nawn lo, na upna tawh a nungta hi ta. Kha Siangtho tawh a kimakaihsak hi ta. Ei cia tua Kha Siangtho i nasepna pen tenai ci dan mah lungdamna thu i cih mah tawh upna pen tangko ding, pulak ding. Tua upna, tua lungdamna thu pen bang ci, a susia nuam pen a suksiat theih loh dinga a kem ding, a cing dinga Kha Siangtho thupha kisang hi ci. Defender of faith and upna, lungdamna thu a kem, a cing le a tangko. Kha Siangtho i nasepna pen lungdamna thu, upna thu tangko ding, a nihna kem ding, cing ding. Ahi ciangah Pentecost pawi ni pan tuni dong RC upna pen bang hanga bangci dia kisia lo hiam, ahih kei leh bang hanga peng lo hiam, bang hangin ah tu dong ma kip den hiam? A hang pen bang, Kha Siangtho nasepna tawh kitangko, Kha Siangtho vangliatna tawh kikem a kicing. Kuaten? Topa Jesu nungzuiten, Khristianten. Amau koi ci kep uh, Kha Siangtho vangliatna tawh kem uh. Ei cianga Pentecost pawi ni pana a kitangko lungdamna gupkhiatna thu hih upna pen tu donga bangci tua mah. Hun tampi tak kantan, mun tampi tak kantan, minam tampi tak sungah hong lut. Lungdamna thu, hih upna thu pen bangci, tua minamte a dingin a kituak kei, tua gam mite a dingin a kikaih kei, tua muna omte a dingin a sinpi kei cih lungdamna thu hi ngei lo. Kua kua i zonga, bang pau a na pau zonga, bang ngeina na nei zonga, bang gam bang gam a na teng zonga, lungdamna thu hong tun nak le bangci, hih lungdamna thu in ah na ngaihsutna teng siangtho, na nuntakna teng siangthosak, nang i na pianzia hong kilaihsak pianthakna lungdamna thu kici. Ei cia kum 2000 val i pawlpi in ah hih upna pen Kha Siangtho vangliatna tawh, Kha Siangtho nasepna tawh nuntakpih a, kalsuanpih a, tangko a bangci, hih leitungah upna man a cih pen tu donga om ahi ve. Biakna man cih pen tu donga om ahi ve. Upna man, biakna man, zuihna man. Tuni-in ah ei khangthakten i et tak ciang hih Kha Siangtho thupha sanga upna man, man tawh upna, biakna, zuihna, hih teng thum pen bangci, a man kul, biakna man, upna man, zuihna man. Ei ut banga Pasian thu zui ci bang thei lo. Ei ut banga Kha Siangtho kimakaisak ci bang thei lo. Upna man hi ding, biakna man hi ding, zuihna man tawh bangci, lungdamna thu pen kitangko thei bang. Ahi ciah tuni inah mimal khat ciat a dingin i ngaih, ka upna a manna hiam, ka biakna, ka zuihna. Pawlkhatte hih tegel zong tung nai lo. Pawlkhatte hih tawh, hih nangawn zong bangci, tu dong bangmah kicing a thei lah, thei nai lo, thei zo nai lo. Upna nangawn bangci, kicing zo nai lo, upna nangawn i kum tawh kituak a kicing nai lo, i dinmun tawh kituak a upna nangawn picing nai lo. Pawlkhat pen. Ahi cianga biakna man, zuihna man cih pen tua nu tua pa dinga bangci, piang hak mahmah ding. A nuntakna sungah tung hak mahmah ding. Ahi ciah ka upna, upna man pen bangci, sangnaupang khat ka hih leh sangnaupang khat i a kum a tan tawh kituak a upna man nei ding. Nupi papi khat i hih leh nu mun pa mun a dinga upna man nei ding. Ahi a, tua tak cianga biakna man le zuihna man tawh bangci, nang lungdamna thu tangko thei pan, lungdamna thu teci pang thei pan nei. Ahi ciah upna man, biakna man, zuihna man tawh Khristian ten bangci, Kha Siangtho kimakaisak a lungdamna thu a tangkote, teci a pangte, tua lungdamna thu defender a kemte, a cingte, upna laigil kici. Ahi ciah tuni inah ei le ei mataw kingaihsun kik lehang, Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho Pasian i hong piak thakhauhna thupha pen tuisawpna le Khrist vanthawnna tawh i san tak ciang, kei zong tuma kum 2000 lai-a nungzuipite mah banga hih lungdamna thu bangci, a tangko ding le a cing a kem dinga Pasian inah Topa Jesu tungtawnin Kha Siangtho hong sawl a, mission, mission kici, lungdamna thu a tangko Pasian nasem kisuak hi ci. Ahi ciah inah tunin Kha Siangtho nasepna tawh kisai mataw guai, i kibat lohna, i kikhaihna, ahih kei leh bang hanga tuate tua ci-a, ei cianga bang hang tua ci lo ci-a lamdang i sak mahmah thu pawlkhat pen a taktaka lamdang na khol lo. Kha Siangtho kimakaisak maw, kimakaisak lo. Kha Siangtho tawh nungta maw, nungta lo. Tua tungtawna mihing pen khat le khat kibang lo. Topate zong khat le khat kibang lo. Siate zong khat le khat kibang lo. Nupi papite zong khat le khat kibang lo. Khangnote zong khat le khat kibang lo. Tua hi ziau e. Ei ciah i pawlpi sung mah en lehang, Kha Siangtho nasepna tawh bang kibawl? Sacramentute kibawl. Kua dinga? Sacramentu sanga gupkhiatna thupha a tangko dingte a dinga. Hih teng khempeuh pen Kha Siangtho nasepna vive. Topaten mawhsun ngai, Topaten misa bawl, Topaten cinate Sathau Siangtho nuh. Tua khempeuh pen Kha Siangtho nasepna tawh sacramentu a kibawl ahi. Kha Siangtho nasepna tawh sacramentu bawl a a kipia ahi. Kha an vakna kici ahi. Ahi cianga Kha Siangtho om kei leh, Kha Siangtho nei kei leh, Kha Siangtho tawh nungta kei leh bang ci? Bangmah, bangmah Pasian thu tawh kituak a hoih khat zong piang lo cihna ahi. Ahi cianga Pasian thu i upzawh nanga hong huh, Pasian thu i theihzawh nanga hong huh, Pasian thu i zuihzawh nanga hong huh, Huhpa Kha Siangtho. Ahi a, mi mawhna maisak zo lo, i maisak zawh nanga hong huh Kha Siangtho. I it dingte i it zo lo, i it dingte i it zawh nang Huhpa Kha Siangtho inah tha hong guan. Ahi a, ahi ciah Huhpa Kha Siangtho inah it dingte, maisak dingte, nuntakpih dingte pen Kha Siangtho in bang ci? Hong huh a, it dingte i it zawh nang, i maisak zawh lote i maisak zawh nang, i nuntakpih dingte i nuntakpih zawh nanga Kha Siangtho Huhpa inah ei pen hong panpih den, ei pen hong lamlak den, tha hong guan den kici. Mi mawhna maisak zo keng. Enah, ka mawhna Pasian in koici maisak hiam? Topa Jesu tungtawnin ken mawhmaina koici ngah ka hiam? Na upna tawh na theih khit tak ciang nang bang ci? Na mawhnate kisik a, mawhmaina ngen a, mawhsut a, Pasian kiang pana kilemna thupha na ngah tak ciang na sungah bang om? Huhpa Kha Siangtho i nasepna tawh na maisak zawh lohte, nang tungah hong khial hong mawhte pen Huhpa Kha Siangtho i hong makaihna, hong lamlahna tawh nang zong bang ci? Topa Jesu tawh kisun a, mi mawhna a maisak zo Khristian suak pan na hi. Mi mawhna a maisak thei Khristian suak pan na hi. Ahi cia mi mawhna maisak zo keng i cih leh nang pen bangci Khristian hi nai lo, Khristu tawh nungta nai lo, Kha Siangtho tawh, Huhpa Kha Siangtho tawh nang pen nungta lo na hih ciangah mi mawhna maisak thei lo, mi mawhna maisak zo lo. Tua pen ahi ding mah, nang pen mawhnei mi taksa thu tawh a nungta na hih ciangah. Ahi hang inah Khristian i suah tak ciang, i pianthak tak ciang, tuisawpna sakramentu sanga, Khrismas dawhna sakramentu i san khit tak ciang, Kha Siangtho inah i sungah nungta, Kha Siangtho inah i hong huh. Ahi ciangah bangci Pasian zong it ding za ah it zo, it dingte zong it ding za ah it thei. Tua mah banga ei tunga hong khial hong mawhte zong, kei Topa Jesu in ka mawhna hong maisak mah banga kei zong bangci kei tunga hong mawh hong khialte ka maisak hi, ka maisak zo hi. Maisak zawhna, maisak theihna pen Huhpa Kha Siangtho inah hong pia hi ci. Tua manin Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho Huhpa hong piak thupha hehpihnate pen Topa Jesu ngiat in bangci a nungzuite tungah a na vaikhak ngiat, a na piak ngiat Kha Siangtho thupha pen sakramentu sagih lakah tuisawpna le Khrismas dawhna tawh a sang dente hi hang. Kha Siangtho cih kammal mah tawh Topa Jesu inah a humuam, Topa Jesu inah a humutsuk. Piancil Lai Siangtho zong Kha Siangtho pen tui tungah gamtang hi. Tuate i original kammal pen a humuam. Gentehna Kha Siangtho, hih sungah Kha Siangtho i cih nak leh hih idea ei a pha lo ve. Greek pau ah, Hebrew pau ah, Mang pau ah le pen hih teng i cih tak ciangah Kha Siangtho a cihna lai kawm nuntakna hu, ahih kei leh Pasian kiang pana hong pai kha, kha nuntakna. Na pumpi bek a nungta hi lo. Nang pen kha bek a nei hi lo. Na pumpi bek nungta lo, na kha bek nungta lo. A nih a, a nungtasak Pasian i vangliatna, Kha Siangtho i nasepna. Tua pen Khrismas dawhna tawh sang hi ve pen. Ahi ciang Khrismas dawhna sakramentu i ngah tak ciang, Khrismas dawhna sakramentu i san tak ciang, Khristu galkap i cih ngamna tua hi. Ahi ciang na sakramentu lakah Khrismas dawhna sakramentu pen kei bang thupi sa pen. Bang hang? Lai Siangtho simsim inah nang a khiatna thei thei lo. Nang kisap pen bang? Kha Siangtho na hi kik hi. Na upna thu nuntakpih zo lo, na kisap pen bang? Kha Siangtho hi. Na tate Pasian thu tawh makaih zo lo. Kei ngiat zong ka tate mai-ah ka upna tawh bangci lak zo lo, ka upna tawh kituak a gamtat hoih lak zo lo, ka upna tawh kituak a kampau hoih zasak zo lo. I kisap pen bang? Kha Siangtho hi. Topate i nuntakna zong mawhsut ngai, misa piakpiakna bawl, Pasian kammal tangko, cinate sathau siangtho nuh, tua teng khempeuh ah, Topate i nasepna khempeuh ah gupkhiatna thupha hong ngahsak hih sakramentu nam sagihte a kibawl ciang le a kipiak ciang, lam khat pan ci leng a sangte lam pan gen leng, sakramentu a sangte in sakramentu ci-a gupkhiatna thupha ngah nadinga ei pen Kha Siangtho inah hong huh den, Kha Siangtho inah vangliatna hong pia den, Kha Siangtho inah hong makaih den. Tua ciang beka sakramentute ong pan hi. A bawlnu a bawlpa tungah kinga sakramentu pen bangci ong lo, ong ci bang lo. Nunga sakramentu thu sin lai-a gen khin hi tua pen. Ex opere operato. Sakramentu a bawl topa khat i, siadaw khat i siangthona siangtho lohna tungtawna sakramentu khat pen bangci ong lo, ong ci bang lo. Sakramentu pen Kha Siangtho nasepna hi zaw. Pasian inah a bawl dingte sama a teel hang, tua a teelte a bawlte pen bangci vantung pana hong kumsukte hi lo. Mihing mah, mawhna a bawl mah, mawhna a nei mah. Ahi ciang sakramentu khat pen hih a bawlnu a bawlpa topate siadawte i siangthona siangtho lohna tungah kinga lo inah Kha Siangtho nasepna tawh sakramentu khempeuh ong den. Sakramentu khempeuh ong hamtang den. Ong ci ciang khiatna bang? A sangnu a sangpan gupkhiatna thupha sang cihna hi. A bawlpa hanga a ong lo bang hileh pen sakramentu a sangnu a sangpan gupkhiatna thupha ngah lo a cihna hi. Ei ciangah ei gupkhiatna thu nam sagih hih upna pen Kha Siangtho i nasepna i tak ciangah ong lo ci bang lo. Ong ei ciangah ei a sangten bang ci thupha a ngah den. Gupkhiatna thupha a sang den hi. Ai cia tuninah mataw guai Kha Siangtho in kei hong makaih hi. Kha Siangtho kimakaihsak ning. Kha Siangtho nasepna tawh kei pen nungta ning kalsuan ning cih lunggulhna, deihna mihingte a kisam hi hang ci. Kha Siangtho kimakaihsak ning ei, Kha Siangtho kilamlaksak ning ei, Kha Siangtho i nasepna tawh kei pen nungta ning ei, kalsuan ning ei i cih cianga nang pen bang ci ngaihsutna kician nei a, mataw ngaihsutna hoih nei a, Mangpau hi le bang intentional discipleship cina nang pen bang ci ut ngiat a Pasian thu zui, um ngiat a Pasian thu zui. Ei cianga Pasian nan, Pasian deihna zong sep lah om lo pan hi ci. Tua cia Kha Siangtho in bang ci i sungah na sem pan hi ci. Tua hi kei le pen uk mel lo, lunglut mel lo, aya deih mel lo. Thu ngen dia ci leng ngen liailiai sam, bangmah lunglut lo. Kikhawm dia ci leng kikhawm sam, a lungsim pen biakinn sungah om lo. Khikhin dia khin kei sam, a yanga Topa Jesu nuntakna lungdamna thu lungngai thei lo. Nang pen ut ngiat a khikhin hi lo, ut ngiat a thungen hi lo, ut ngiat a Pasian thu a zui hi lo, ut ngiat a Pasian deihna a sem hi lo. Intentional mataw seihpa lepa lunglut taka nang pen bang ci a sem a zui hi lo. Tua hanga Khristiante sungah pawlkhat pen bang ci polhteh kici, a upna kimu thei lo, a upna kilang thei lo. Bang hang hiam cih leh ei mimal khat ciat i sungah utna tawm lua, veina tawm lua, intentional nei lo. Ei cianga Kha Siangtho inah hong makaih zo lo. Tuninah Kha Siangtho kimakaihsak ning ei. Ni khat a i nuntak zia ding Kha Siangtho kimakaihsak ning ei. Tua lungsim i puak laisiah, tua ngaihsutna i neih laisiah, tua dana i nuntak nop laisiah upna tawh kituak a bang ci Kha Siangtho in hong makaih den hi ci. Ai cia dawimangpa zetna zong do zo, leitung haksatna zong kantan zo ding ci. Ai cia Kha Siangtho i lamlahna, Kha Siangtho i nasepna tawh papi khat in, nupi khat in, topa khat in, sia khat in nungta leh tua papi pa i, tua nupi khat i innkuan bangkua sung, tua pawlpi, tua biakna sungah Kha Siangtho in bang ci na sem hi ci. Tua mah banga papi khat in, nupi khat in, sia khat in, topa khat in Kha Siangtho a neih kei leh, Kha Siangtho kimakaihsak kei lehang, taksa thu tawh i nuntak leh na innkuan sung pen bang ci khanin nasepna vive hi ding, dawi nasepna vive hi ding, mawhna sungah siatna vive hi ding hi ci. Tua pen a lamdang hi lo. Bang hang? Tua bangkua sungah, tua innkuan sungah Kha Siangtho nasepna om lo. Ai ciangin tunin i upna tawh gen kik lehang, hih sakramentute pen bang dinga i san hiam? Ngaihsut huai kik leuleu ai ve. Hih sakramentute pen bang dinga sang ka hiam? Tuisapna sakramentu bang dinga sang ka hiam? Christmas dawnna sakramentu bang deihna tawh sang ka hiam? Ngimna mel om lo a sang kha ka hiam? Deihna mel om lo a sang peuh ka hi kha hiam? Tuni ei a tak ciang ei RC sung bangah pawlkhat in pen bang hanga tuisawpna sakramentu sang ka hiam? Bang hanga Christmas dawnna sang ka hiam cih pen thei mel lo. A kei leh thupi sa mel lo. Kisam cih ciang bek tawh a sang pawlkhat om. Kisam cih ciang bek tawh a ngah pawlkhat om. Ai cianga ei RC sungah pen Christmas dawnna sang khin pipi bang ci, sakramentu khat a tan ding patau se lo. Sakramentu khat a ngah nawn lo ding patau nawn lo. Taktaka bang hanga sang ka hiam cih a theite hi leng, mawhsutna sakramentu, Missa biakpiakna sungah siangthopi sakramentu san ding pen bang ci, tan nuam lo, tan sawm lo. Mi pawlkhat in tan ahi ve. Pasal a neih ding ciang, zi a neih ding ciang, mi pawlkhat in bang ci, tan uh ahi ve. A pasal neih ding vai-a, a zi neih ding vai-a, pawlkhat pen bang ci, mawhsut thei nawn lo a om. Pawlkhat pen siangtho pumpi sang thei nawn lo a om. Bang vai a, a zi neih hanga, a pasal neih hanga. Koici dana tan? I Zo ngeina tawh, maw taw, pasal nei masa. Zo ngeina tawh zi nei masa, gentehna in. Sakramentu kitenna pen nungsan pan. Kitenna sakramentu pen nunglak pan. Ei cianga, Zo ngeina tawh zi a neih, pasal a neih a kipan kitenna sakramentu a san masiah, hih kikala bang ci? Kum bangzah hiam khat pen mawhsut thei lo a om, siangpi sang thei lo a om. Tua pen kua bawl? Ama teel ngiat ahi ve. Sakramentu tan dinga aman teel. Sakramentu sang thei lo dinga aman sem. Ei RC sungah talan tampi tak om ahi. Bang hanga tua ci zezen? Khanin, maw taw guai, khanin nasepna. Kha Siangtho hi lo. Amah pen khanin tawh kalsuan. Leitung thu tawh kalsuan. Leitung deihna tawh kalsuan. Tua hi tak cianga, a zi neih ma, pasal a neih ma, pongmana mawhsut thei, siangpi sang thei kimlai. Zi a neih, pasal a neih tak ciang, kitenna sakramentu nu neih cianga, tua nu tua pa pen mawhsut thei lo a om, siangpi sang thei lo a om. Kha khat bek maw, kal khat bek maw, ni 10 bek maw, a kum banga om. A kum banga tua banga om cip. A kum banga tua banga sakramentu ngah lo a om cip. Tua nu tua pa i nuntakna bangzah ta lauhuai ding? Ngaihsun aw. Tua nu tua pa i nuntakna bangzah ta lauhuai ding? Mawhsut thei lo a om, siangpi Topa Jesu si le sa sang thei lo a om pen kum 5 bang hi ta, kum 3 bang hi ta, kum 1 bang hi ta. Tua laitaka tua nu tua pa i nuntakna bangzah ta cikzet huai ding? Tua hanga, bang hanga sang kei hiam? Bang hanga sakramentute sang kei hiam cih thei lo a i om pen, sakramentu pongmana i san ding honkhat tan lo. Sang thei nawn lo a, RC tampi tak om ahi ve. Tua nangawn pen pawlkhat ten bang ci, phamawh sa se lo lai. A hun tun ciang kitenna sakramentu sang peuh lo, ngah kik lel ning e, ci lai deuh ve. Ngah kik lel kei lecin bang ci ding? Maw taw, tua ma in si lecin bang ci ding, gentehna in. Ngah kik lel ning e na ci pen na nuntakna sungah piang nawn lo ding mawk e. Ahi ciangah ei RC te i bang ci dia, i nisim nuntakna sungah hih sakramentute pen nam sagih pen bang ci, a khanna dana ngaihsun bek hi ve. Nuntakpih dia ngaihsun lo. Nautui sawp man ta, kilethat man ta. Sakramentu san pen a khanna hi lo. Sakramentu san pen a khanna tawh man lo. Ei a khanna bek thupi sa. Tua thupha pen nuntakpih ding ei a sisin lakah na pha lo. Ei geelna bang ci, ka ngah sakramentu teng tawh nungta ning ei cih geelna pha lo. Tua hi mana i sansa sakramentute pen bang ci, tu donga kizang nai lo, i sungah om vinven ahi ve. Maw taw guai. Pawlkhat ten tu donga zang nai lo. Christmas nunna san bang pen sawt mahmah ta, tu donga kizang nai lo. Thumaanna tu dong zang nai lo. Ei a, Pasian thu le la lunggulhna tu donga zang nai lo. Pasian zahtakna tu donga zang nai lo. Christmas nunna sakramentu san lai-a Kha Siangtho thupha nam sagih pen tu donga bang ci, za a za zat nai lo, om phitphet lai. Tu donga zong zat sawm nai lo lai. Mi tampi tak tua ci ve. Sakramentu i san tak ciangah i ngah gupkhiatna thupha pen bang ci, nuntakpih ding, i tangko ding, teci i pan ding, i kep ding na hi mawk e. Tuni-in ah RC tampi takten tua sakramentu pen a khanna tawh mansak ziau. A khanna tawh lungkim ta. Ka nuntakna sungah a piang a piang kei zaw phamawh lo. Sang limlim ding hi pong ahi ve, ei a pen. Ngah limlim ding. Tua tawh lungkim. Ahih tak ciang tulaitaka ei khangthak Khristiante a diakdiak RC te zong a bang ci. Hih nu RC, hih pa RC ci-in ah RC sawk nuam kim le pam ah kimu nawn lo ei. Bang hang? RC te nuntak zia en in kuaman RC suah ding thupi sa lo. A zenzen in a khana tawh mansak lo a i san thupha teng a tangko den, teci a pang den, a nuntakpih den hi leng i gamtat i luhek teng kian a bang ci. I lawm i gualte in ah RC thupi taktak ei. RC upna manpha mahmah ei. RC biakna thupi taktak ei. RC te i nuntak zia, i zuih dan en a Khristian i cih hi hi zaw ei ci a mi tampi takte in bang ci. Ei tung pana Topa Jesu mu ding, ei tung pana Honpa Gumpa Topa Jesu a thaka sang nuam ding hi ci. Tua hi manin tuni-in ah ei sakramentu a sangten, mataw, tuisawpna sang ing, Christmas donna sang ing, mawhsutna sakramentu ngah ing, Missa biakpiakna sungah Siangtho Pumpi Topa Jesu si le sa sang ing i cih leh, tuni-in ah bang hanga sang ka hiam? Bang dinga ken hihte ngah sang ka hiam? Limtaka ngaihsuna i kipuahphat leh Pasian vangliatna i sungah hong tangtung takpi ding. Kha Siangtho nasepna i sungah hong piang takpi ding. Ahih ciangin a guai mataw, i ngahsa i sansa sakramentute tam mahmah. Tuisawpna sang khin, Christmas donna ngah khin, mawhsut ngei, Siangtho Pumpi sang den, kitenna sakramentu sang khin. Sakramentu nam sagih lakah bang ci, nam nga bang ngah khin. Tu donga hoih zo mahmah lo. Mataw guai. Ei cianga ngaihsun e, tua leh bang kisam lai hiam? Mataw guai. A Topa Jesu ngiat i mit mahmah mu a, i khut mahmah lawng leng uh piangthak pan ding maw? Mataw. Amah i sungah i sansan pen bangmah mang lo i hih leh, Thomas in bang ci, ka mit tawh mu a, ka khut tawh ka lawn ciang um pan ding ci hi ve. Thomas pen. Amah bel Topa Jesu in bang ci, hong pai lawng, na mit tawh en, um lah nawn ken la um in ci hi ve. Topa Jesu in tua Thomas tungah bang gen, na mit a mu a, na khut tawh hong lawng a, hong um pan hi teh. A mit tawh mu lo a, a khut tawh hong lawng kha lo a, kei hong umten thupha sang zaw lai ding, nang sang thupha ngah zaw lai ding hi ci hi. Thomas tungah Topa Jesu gen pen, i mit tawh i muh sese lo hang, i khut tawh i lawn khak sese lo hang, tua dan a hong umten thupha sang zaw ding hi ci hi. Tuni-in ah ei khangthakte a dingin ah mataw guai, tuisawpna sakramentu le Christmas donna sakramentu tungtawna i ngah Kha Siangtho i nasepna pen tuni-in ah eite in mataw neu bawl nawn kei ni, neu sek nawn kei ni. Khanin sungah nuntakna panin ah Kha Siangtho sungah nuntak nadingin eite pen Topa Jesu in bang ci, hong lamto, hong domto, hong sangsak, a sanna munah hong puakto ahi. Tuni-in en mataw tuaksuk nawn lo ding, mataw lei sungah tuaksuk nawn lo ding hi hang ci. Tua pen ei tavuan hi mawk e. Aman hong sangsak khin ta, aman hong lamsang khin ta, aman a sang hong domto khin ta. Tuni-in ah kei ka mawhna hangin tuaksuk kei ning ei. A hoih lote teel a sepna tawh tuaksuk kei ning ei. A man lote a mansa kha a tuaksuk a leilakah om nawn kei ning ei. Ei lam pana tua kidopnopna lungsim kisam hi ci. Tua ciang beka Hupa Kha Siangtho in bang ci, nang pen hong lamlak zo ding, thahatna hong guan ding ah, na upna pen teci pang thei ding, tua upna thu kem a cing a, tusawn tasawnte tua upna ngahsak zo ding hi teh ci. Tuni tua teng hisak lo diam? Na gen nuam lai hiang hoih bek ta, tuni a ding mataw guai. Ina mai kal ciang a zom to ni maw, vekpi-in a ding to ni le. Amen.